Wel, o'n i'n meddwl bydde llyfr yn cynnig, o'n i'n moyn. Wel, yn bersonol, o'n i ddim yn moyn neud rhywbeth o'na, ond oedd Lynn Ebenezer fe, oedd wedi mynd am wyty fe, a sydd o'n dod i wybod y pethau yma, fi ddim yn gwybod ond rwy'n dod mas, pethau nôl am 60 flynydde. Odw, mae hyd yn oed Rhys hefyd, Rodri, pan bydd y gytre i wyliau nawr, mae fe hefyd yn mas ar angladdau, phopeth, dyn. Mae un peth sy'n bwysig ofnadwy yw, dych chi ddim yn os trwy'n rhaid y miwn o beth i angladd, swn i'n disgyso fe, neb arall o ti fas, dim ond ar y teulu yna, ynddo fe. Wrth gwrs fydd e mas yn y papur, ond nhw sy'n gweithio ni beth i roi yn y papur, ynddo fe. Wel, mae hwnna'n beth cyffredin, ynddo fe. Mae hwnna'n hapno bob wythnos, ynddo fe, nid rhywbeth... Wel, Sir David Manser Lewis, beth sy'n eistedd ar y fainc, dyge. Oedd Sir David Manser Lewis yn eistedd gyda'n gilydd, yn ffrindiau mawr. Ffrindiau mawr. Fe, ie. A fel yn gweud Gwynfor Evans. Ie, ie. Ffrindiau mawr yn nhw. A na ddyn capel, ie. A wedyn... Nes i gwrdd â Vera Lynn, do, a wedyn yn y blwyddyn 1949, fe nes i gant i'r teulu brenhinol yn Sandringham. Y bydd Nadolig, wel, na fydde neb yn interfero nhw, ni dim ond fi, ond mynd 3 bedwar arall, ond i'n yr ariaff, station lan yn Norfolk, yn Marlam.